Asuping bapak cicing dalang ngiling mangkuing kancing kanti ngeliling. Dadi bajang tingting, dadi tunggang turing, dadi gelang keliling, nanging dak kanti beling. Ada. Kenapa misi biu lalu? Kenapa misi biu lalu? Karena biu tu sing mabaju. Coba biu tu kaput di tepung sing biu lalu ada. Apa? Godoh. Mama. Mother. Kakak. Father. Adik. Brother. Wah, mana sih? Ya, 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 ya. Ya, ngantuk, ngantuk. Oh. Asumping. Cik Wan. Dipercepat koné. Percepat kéngkén? Maksud ci kéngkén to? Cang ngigel ngredek ci ngemles aluh-aluh gitu. Ujang zaman jani, zaman mabading jani. Maksud ci kéngkén? Yén zaman jani kan ada Covid. Oh? Hal yang ramé diperbedik. Yén nganggo gamel lempidan, jani sing. Buktiné apa nganggo? Ci. Oh, ci sing. Ah. Ruwet itu coba pikir. Udah ruwet-ruwet. Maksudnya? Harus berpikir gamelan jani. Adi gitu. Iya, jani harus zaman simpel. Adi ci bisa orang simpel. Iya, yang zaman pidan. Oh. Nah, ramé-ramé dadi. Kenapa di zaman Covid ini liu nak beling? Adi bisa nak beling liu? Iya, karena kéné, yén pidan, oh, di sisi aman lo. Oh. Ya, jadi sih. Iya. Tenang ya. Umur ci sing itu. Iya, zaman jani harus simpel, Prin. Simpel, iya. Iya, udah di gending ini ada. Ci bisa magending. Maksudnya ini apa nih? Cang harus yang gending, Ci. Ngetes, cerita. Ngetes. Yén cang gending, ci bisa ngerti. Gampang. Coba. Nah. Oh, siap sangkur kedekur kadén kukur bakat jagur malah kabur. Bo ibi apa nubuané, bo ibi? Jani gendingnya. Oh, jani gendingnya, nah, ulang, mengko naik. Siap sangkur kedekur kadén kukur bakat jagur malah kabur. Cang latihan. Au. Hidup jujur sing karuan mujur, bisa-bisa kau malah hancur. Nah, angsah bidiknya. Orang buai nah, ini kan. Kambing ama sumping bapak cicing dalang liling mangkuing kancing kanti ngeliling. Dadi bajang tingting, dadi tunggang turing, dadi gelang keliling, nanging dak kanti beling. Ada. Nah, sahang bendek, ya. Jawa, jauh limi siuti gula Bali daran kopi sambil mabalik lipi sampi main guli dhuwur padang teki. Ih, geli. Ya, geli. Nepukin li. Oke. Lipi, maksudnya lipi. Sing kéto. Ada artiné. Ada artiné. Iya. Yén ngali nganggo ring adi alih jumahné pang sepi, pang nyidang saling isi, sambilang nyelék televisi. Oh, nanti pokoknya tuh. Kakang Gareng, Kakang Pétruk. Ah? Celingak, celinguk, lantak, luntuk, nepukin nomor jantung, bos maju langsung mekar. Mana, Nduk? Suud kéto mara lantas mekar, nyemak sabun Lux. Cinging aé, kan zaman jani. Zaman jani kéné mau masker beli. Hah? Nolih né kedék kéweh. Tapi kéto. Ketundun né aba kedék né, sing nu kecangkem né. Nggih. Gog, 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 gog. Zaman jani mula kéto. Ada bahasa orang itu. Ya, zaman pidan sekondén kena corona. Saja. Ajak jani. Oh. Jauh berbeda. Jauh berbeda, eh. Zaman pidan cang lah panak masuk. Saja. Panak cang masuk. Oh. Pidan kena cang pang aluh bang cang ya HP. Bang cang HP. Masuk ke sekolah, telepon cang ke orang tua guru, eh. Guru, eh. Bapak, orang tuanya siswa, tolong ke sekolah, ke di sekolah. Bang munyi cang guru. Ini apa nih? Bapak, besok-besok jangan anaknya dikasih HP. Saja. Karena HP membuat anak tidak fokus belajar. Pas. Mara mengatakan bayu saja munyi guru. Ah. Terjemah tadi cang HP. Saja. Jani kena COVID. Ah. Telepon ke orang tua. Eh, ke orang tua. Orang guru, eh. Pak, Bapak sebagai orang tua murid, coba sekolah sebelah. Kok jadi sekolah, kenapa? Bapak kasih HP murid anaknya. Kalau anaknya tidak bawa HP, tidak bisa belajar. Jangan bingung nih, jangan benar nih. Ya. Dong, ada panak, cang. Saja. Kurang cang jumah lé. Kurang aja. Eh, pidan cang lé gaé petang lemah sing déan jumah. Oh. Uyut kurang nih. Ini kan bener. Cak sing déan nengeng-nengeng jumah. Sing rungu kan pianak kurenan, bis kan balik. Oh, gas. Ya. Bilang gas ada kopi. Jadi corona terus oyong jumah. Saja. Uyut ya. Engké bane. Jumah kan nengeng. Aliang engké ibu gaé. Oh. Pidan nyakan yo. Ah, pidan nyakan. Nyakan nak kilo bisa kanti bermeni semang ni nu. Pidan nasi, eh. Uyut ya. Uyut ya. Sing kan makan jumah. Berarti sisi kami nasi bocor cang nyakan. Jadi? Jadi ngoyong jumah. Koné ke petang betah nasi. Ngamah kan semua. Yén pidan banjar sangkep. Yén pidan banjar sangkep, tuh kukur konyang tedon ngobrol, briak, mau kukur ada besi, seangkep. Seangkep. Ya, jadi tuh kukur saka besi, benar, di ada ngoyong besi. Ah. Di warung ngoyong besi. Saja. Berubah ada sangkep, ya. Samrak. Seamrak, gitu. Makanya zaman dulu. Saja, dini pas dini karya ageng, Bro. Nah. Di Pura Kebo Edan. Dekorasi baru. Eh, sing baru sini. Nah, anggaplah baru gitu sih. Nah, sih gitu. Dekorasi simpel. Oh. Bangké sing misi tapi misi cak saji. Oh, misi bangké baru sih. Itu maksudnya sing misi, ci konen yang misi. Ci uling dija, ci? Hah? Uling dija? Uling. Apa adan banjar, ci? Glogor. Uling adan banjar, ci kan bawa Glogor. Dini ada sih nak adan banjar Glogor. Maksudnya kan? Yén Glogor tuh cuma cangé kandang kucit. Ada, ci, saya ngerti. Jangan menilai hanya dari nama saja. Walaupun bentuknya seperti kandang kucit, tapi hanya orang spesial yang ada di sana. Yaitu kucit. Ci mesti ngidang ngalih, ija ngalih ci Glogor, kandang kucit, ini moton. Ci moton itu. Eh, beruan. Kadén cang nak bajang-bajang sing ada balik ternyata ada. Iya. Ini saya, bajang apa nih, sing nawang salu dia nih. Wah, ada bajang, Pak. Nih, Cen. Ini dua orang. Meh tuh bajang pasti gede. Ida Ratu Ageng mendingin. Awak sih, apa nawang kiwa tuh? Ida Ratu Ageng. Apa nih? Aman, Pak, aman, aman, aman. Sing hubungan kembang. Jadi serba simpel. Hah? Mara cang isang ngranying kejuan srek. Ngranying tangkil ke ngranying bawa cibang jalus iki. Srek. Hah? Ada beri en karya ageng adi di belakang ada nih misi Sanggar Surya, Bre. Si metakon kan gini. Iseng metakon. Adi di Sanggar Surya di misi Biu Lalung. Ini ada takon ci. Ci, masa ini ngajak kamu kan ci kan? Bojo, kita nih, kita takon ci. Jelas. Orang ci ngolek cang ada di kandang kucit, eh. Saja. Sing nawang ci artiné. Apa artiné? Biu Lalung. Biu Lalung. Ada di Sanggar Surya, eh. Saja. Lalung berasal dari dua suku kata. Yaitu? Lalung. Hah? Gelah dan luung, yén beraga mayadnya benasar ban keneh gelah luung, niscaya rahayu jagaté. Oh. Tawang. Ci ngartiang biu lalungé bes ruwet. Adi ruwet. Kenapa misi biu lalung? Kenapa misi biu lalung? Karena biu tu sing mabaju. Coba biu tu kaput di tepung sing biu lalung ada. Apa? Godoh. Tawang ci. Bensik kan apa ya, Ci? Apa? Kemudian bangké ni malu ada kaput di kain putih. Putih artiné suci, né mati, né séda, pang nyujur genah, né badan suci. Bes ruwet. Adi ruwet. Yén bangké kaput di biu kadéna sumping. Tawang ci. Cang otak jadi otak intelek, perintah sing sombong. Gaya ci. Adanya, bani ci metés. Béh, metés apa téh, Ci, cang? Bisa, Ci. Bisa. Tapi zaman jani, zaman modern, hipnotis merajalela. Oh. Bani ci hipnotis? Bani. Cang sing korek. Beda apa korek sugih né. Certung, certung. Korek sugih teladan. Ada nih. Sing ada nak ngabo. Teman-teman, hanya lacur. Yakin, teman-teman? Habis. Besik kan anu. Terpaksa berarti. Ini kok nak sugih? Nak lacur. Melihat api, Anda akan tidur. Pules. Bebenah tidur bin pules. Lihat api. Pules. Ya, itu. Ini monto gedé korékné, monto apel sih. Nah, nah, nah. Oh. Oh, pules sih, Wan. Oh. Pules apa, Mas Saul? Ngapain pules, Bang, yang ngalah? Iya. Sekarang sih, udah tes. Sekarang. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Dari keluarga. Keluarga. Bapak. Father. Papa. Apa? Father. Mama. Mother. Kakak. Kader. Adik. Bruder. Keluarga. Kalender. Bungut. Kalender. Bang, ci bahasa Inggris ini kéweh-kéweh, halo-halo lah cang takon. Nah, mau pedekan, mau pedekan. Mau pedekan. Bahasa Bali. Bahasa Bali. Bahasa Bali sebagai bahasa ibu sing pingsan dong. Saja. Apa? Sik, dua, telu, empat, lima, enam. Iya, ini batis ya. Nah, gini, Pak, kalau ingat ya. Sik, dua, telu, empat, lima, enam, tujuh, dasa, dasa. Bahasa Indonesia. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10. Bahasa Inggris internasional. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Masih bocor di Musongko, bahasa Jawa. Siji, loro, telu, gumrag, warga. Loro, telu, gumrag. Yén bahasa, apa namanya, bahasa Jawa tuh? Oh. A dadi O. Oh, adanya A diganti jadi O. O. Contoh. Arjuna. Arjuno. Bima Sena. Bimo Seno. Gatot Kaca. Gatot Koto. Penyanyi. Ponyonyo. I penyanyi. Penyanyi gila tuh penyanyi. Nah, kalau buron, nah, buron, buron, buron. Ini kan ada buron. Oh, ada buron. Pengadaan. Oh. Yang ada buron cenik majalan ancol-ancol apa adané? Dongkang. Lah, mana papat? Oh, pada dan jelema. Yang pilihan? Yankang. Nomor dua. Ikang. Nomor telu. Mangkang. Nomor empat. Tutkang. Yang liwat nih lo. Ningkang. Tuh. Gitu, gitu. Kedis, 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 kedis. Kedis, kedis, makeber jelema nolton punyan kayu kedis apa adané? Kedis belatuk. Kedis belatuk lah pada papat. Oh, pada dan jelema. Kedis. Yantuk. Nomor dua. Itu. Nomor telu. Mangtuk. Nomor empat. Tuk, tuk. Kak, liwat. Cang sing bani ngorang. Makanya, Ci, yang orang itu saya disingkat-singkat. Saja. Harus jelas. Yang pertama. Wayan belatuk, Wayan belatuk, Nyoman belatuk, Ketut belatuk, Pekak belatuk, Cicak metuk. Mang, Ci. Rago nak ngajak timpal bin besik. Ya. Mang Eo. Lu ya. Yang lah penggemar ini. Baru Mang Eo, Bu. Berarti artisnya mau gendeng amplop anu. Hah? Dengar nih, Mang. Mang. Sing dadi liwat pinjam anu, teko anunya. Apa kabar? Banyak, banyak gambar yang bungut sih. Ada musang pis. Apa tuh? Apa nih? Cik, cik. Aduh, wayah ini. Wah, mana sih? Ah. Adi, wis semangko, sing kemik sing semangko. Bangko, bangko, bangko. Nyek, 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 nyek. Oh, nyek, nyek. Ya, nyek, nyek, bungut sih. Ah, iya ampun, ya, mana takut mau anak ni bungut, karena, weh, tak bungut, jangan tak wan. Hah? Bungut, jangan. Iya, mau umbi ya, tahu semua umbi. Ah, iya ampun. Bungut, ya ampun. Yang berapa tahun yang menangis, kalau kuliah di. Hah? Kuliah gitu. Né lho, motor lantang cing besik sing jam besi. Adéng-adéng ajak timpal kéné dan patuh apa bungut kéto. Sabar, Nang. Mungkin menjadi mungkin corona, mungkin hari ini. Dia pasti dia orang corona. Makanya mau jadi cang sing ngerti. Makelo yang pakai migal. Makelo ci sing kayak migal lho, wah, ada yang ngerti. Begitu. Lo yang pakai migal, ada yang pakai jani. Adéng, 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 ah. Ida Betara nak dot masih ningeh munyin situ adéng, ah, orang. Eh, yo ah, ngajak mau abo bungut yang eh. Iya, jangan bungut sih. Abo yang Allah itu. Ini nang dia. Siapa yang abo bungut gitu? Adi, aku ni bener-bener ni abo bungut buuk berarti. Eh, wan, wan, lihat, oh, ini kan bener-bener ini, Pak, Pak, Pak. Eh, dia cang cara siap ni abo bungut sih dijit aja. Oh, ini kan bener-bener. Iya. Ini jongkok, ini jongkok, eh. Ah, sing ada jongkok, layang sama jongkok. Aku ya ampun, yo. Apa rusak nih? Eh, ini pedih nyir, Bang. Jongkok, jongkok. Hah? Jongkok. Bodoh. Eh, jangan bodoh. Bodoh kali si jamone. Tadi cang mau akon? Hah? Tadi cang mau akon? Hah? Tadi beton ini, karpet. Beton, karpet. Metakon. Oh, metakon. Apa takon? Dan mak lo kita ini mau ya lo. Wah, iya, Jo. Mara cang kelihan. Angin, angin. Iya. Angin. Angin. Aku anak nyembang nggak ini mau kenyang nggak kalau dia. Weh, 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 apa weh? Weh, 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 weh. Si awak-awak ni. Ni, ni ada pergi sing dikontrol. Tuh, jam bangun Ida Betara, alas penghubung ci ada Sang Hyang Suratmo. Alas apa? Ada jadi ulian ban bungut ci ini terhubung. Ini Mai, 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 mai. Aja ini ngomong, aja ini ngomong. Eh, ini nah. Oh, ini kan bener-bener nah. Iya. Contoh. Hah? Ini contoh cara bungut yang neo. Ah. Ini, ini, ini bungut, ini bungut. Apa? Eh, bungut kan mesti oli. Oli, oli, oli. Oli, oli, oli. Bungut mesti oli, motor mesti oli ya. Ah, iya, oli, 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 oli. Bungut mesti oli. Contoh ini, nih. Hah? Soto lele. Soto lele. Ini ada soto lele, soto ayam lah ada, soto lele. Ci, balik. Ci soto lele ya, Le. Soto lele. Soto ayam, itu ada sing soto lele. Asal aja. Orang, Ratu Betara. Wéh, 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 wéh. Dari Ida Betara sing bisa nih, nah. Ini lalu, Ratu Betara lagi mak lo yang ngomong mulut ini, nah. Nah, ini, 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 nah. Makanya ada yang ada, ada yang ada. Yang bungut mau susut, ngomong redak. Nah. Makanya dia ngajin contoh. Nah, contoh dari bumi yang penyek, yang satu nang ayah, mana. Ah, macam mana itu, nah. Kita lipat, kita pulang, mana, pulang, pulang. Nah. Ayo, bakal jangan kami, eweng kami lagi ke rame, nah. Ya ampun. Ini nak jalan ngarang, ini rame, nah. Utawi bapak-bapak, santai banget wangiang titiang. Kalau ini makan ibu-ibu, santai banget wangiang titiang. Nah. Sakit kena siapa? Kalau ini makan ibu-ibu, santai banget wangiang titiang. Nah. Teng wénten manah titiang ngatuk-ngatuk ibu-ibu. Ci, né karya ageng, né karya ageng. Bungut susah. Ah, bungut salah. Apa bungut kéto? Wéh, kéto-kéto sama, Ci. Yén ci dadi pragina harus ngelah estetika. Etika. Logika. Apa né dadi orang? Apa sing dadi orang? Aku mau kalah minyak. Coba orang munyi ci, orang munyi ci, orang munyi ci. Né otak konslet né, Ci. Coba, Pak, balik, balik, balik. Ya, ya. Oh, tim kuping dua. Dua tim kuping. Iki bungut uang dong, makanya tuh pengen uang semua. Oh, dia nggak mau bungut yang onyeng, oh. Makanya, ulangi, ulangi. Nah. Nah, ini, makanya karena kami, hak ewengkan nyeri. Nah. Mau lagi, ya, Oh. Tadi yang penting, kan, elakkan bungutnya. Lo tuh mesti berangkok, gitu, jangan ngerti. Nah, ini, makanya karena kami, hak ewengkan nyeri. Nah. Bapak-bapak, seneng banget wangiang titiang. Bapak-bapak, seneng banget wangiang titiang. Terus hati kan ngomong. Saja, nah. Pancing ngerti, ya. Nah. Iya, kalau hati kan. Ci, uyut pematur nih. Bapak-bapak, seneng banget wangiang titiang. Nah, itu benar, tuh. Nah, kalau yang maksa ibu-ibu, seneng banget wangiang titiang. Oh, ibu-ibu, seneng wangiang titiang. Dan wénten manah titiang ngatur-ngatur. Oh, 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 coba jelas, coba jelas, coba jelas. Suci kita. Dan wénten manah titiang mau ngatur. Yén video 19 detik tuh kan sing jelas nih, munyi coba jelas tuh. Yén 19 detik sing jelas nih, munyi coba jelas tuh, nah. Menurut yang kok menjelas. Coba ulang. Nah. Tuh, ada di poin tuh. Oh, ubah nih, Lensir. Ubah nih, Lensir. Sing dadi. Sing dadi. Ah, ngaduk-ngaduk. Hah? Nak pules. Sing dadi ngaduk-ngaduk. Oh. Oh, berarti nggak ngerti. Maksudnya tuh ngaduk. Ngaduk. Oh. Dong, enggak orang ngaduk-ngaduk. Bet, cibet, cibet. Itu enggak orang aku, ya ampun. Aku ada yang salah tidak tahu. Kalau aku balik di mulut jangan. Wéh, Pil, Wan, aku nang penyebab jeng ya. Iya. Nyeng lah bungut yang jang. Sing ada. Sing ada nak nyak lah bungut sereci. Anak sing ada nak nyak. Ah? Bungut yang leci, hah? Bungut yang leci, berbiasa. Mau melurah bungut anak langka ke jang. Bungut anak ewang kali. Betul kali. Ada bungut langka. Ewang lagi nih. Ewang. Tapi caranya aja tuh. Ini caranya. Kali di, ini anak, toko bangun. Hah? Iya. Toko bangun. Wah, jadi cetak bungut ini. Ini cetak, rumah, rumah kita ngeraknya. Hah? Iya, jalan. Jadi toko bangun, nah. Ya, toko bangunan. Jadi palu. Beli palu. Hanya ada paku, anak palu. Hah? Apa? Cepaku. Bahasa apa tuh cepaku? Sepaku. Sing cepaku. Apa, apa lagi? Sepaku. Ya, sepaku. Wah, mau dipakai sih. Sepatu tuh ya. Ini sing bungut, ini usah ada kotak, konslet. Bo, ini sepaku. Ini, beli toko bangun. Beli bangunan. Beli palu. Beli palu. Hanya, oh, sepaku anak paling ketimun. Kamu tujuh, jangan. Oh, tujuh. Oh, ah, boleh, nih. Boleh. Belum. Ini yang belum. Ada mesti ulung. Ini ulung. Ah, ini ulung. Ini ulung. Ini ulung, ya. Nah. Aku ini jangan. Nah. Ini aku, kan. Hah? Izin, izin. Hah? Ini apa? Ada yang mau lilin, itu bos mau udah. Ini, ini. Oh, lilin, ada yang mau lilin. Apa aku? Sepatu. Sepatu. Atas mungutnya. Atas mungutnya. Oh, yén sing nganggo palu. Sing nganggo palu. Tembok anu. Tembok. Udah. Apa itu mungut, ah? Ya, caranya. Tapi yang mungut caranya, kok nggak mungut ini? Mungut ini. Mémén cara saya. Hah? Mémén. Udah. Kayak mungut, anu. Kok kayak mungut sih, ini nih. Ini kan proses kayak mungut gitu. Parah zaman dahulu lah. Film tadi. Nih, iya, kan, nih. Mémén kan, oh, kan beling. Ah, beling. Beling. Saya mungkin bapak si beling. Mémén si beling. Mémén si beling. Ya ampun. Mémén, oh, beling. Beling ngejang. Makan nak suwung. Iya, aku, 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 aku. Yo, pedih, takoné sing ngerti, ada ngigel, pedih, aja. Apa sing ada? Sahur. Sahur. Yo, aja sahur. Kasur. Oh, kasur. Sing ada karpet. Sing ada. Kita nak zaman pelangkan. Oh, pelangkan. Pelangkan ini, ini. Ah, ini. Ah, ini. Ini, oh, belum. Oh, belum. Rumahnya, oh. Oh, rumah, oh. Wah, aku, aku. Oke. Mau ngomong, jangan. Hah? Oh, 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 naik, oh, ini mati. Oh, gitu. Ayo ke belakang. Boleh dari situ? Lu kembali, langsung. Kembali. Kembali, ya. Balik, langsung aku, aku. Balik, lalu. Jangan, aku. Aduh, aduh. Ya, kalau aku, ya, kalau aku. Nak ulung, aku nggak tahu. Hah? Nak orang ulung, ah. Nak ulung, sing ada. Aku, aku, aku. Ini. Jelas, ngerti, ngerti, kan. Nak ulung, sing ada. Oh, nak ulung. Nak ulung, sing ada. Begitu. Oh, apa mémé yang umur lahir aku belakang. Oh, belakang. Mémé ci melahirkan ci di belakang. Oh. Begitu? Ya pas yang lepas, ya pas, ya umur kau ya tepat umur. Oh. Yuk, buku nyambut, tau. Hah? Dia ngeleng, tau. Oke. Sing ngeleng. Tadi sing ngeleng. Umur aja tepat umur. Oh, ada kedua. Oh, kedua. Oh. Nah, nah, nah. Oh. Malah ci mai sing ada nama kita beli apa gitu. Mami yang mau nanya. Tadi gitu. Wah, di mana kan mana yang kan? Dia nyero. Banyak mau kali. Mau nyet? Mau kali. Mau kali. Kali mau nyebrang kan mungkin. Ada ci pelit, ci ngegas. Mau nyet? Ada, ada, ada. Ada, ada, mau nyet? Kali. Hah, besi-besi orang. Mau. Ha. Hah? Ha. Ca. Ah, enggak. Sa. Oh, sa. Sa. Beli. Beli. Ah. Oh. Mok, mok, sabri. Ah, mok, mok, ya, ya, ya. Ada yang panas, mok. Ada panas, Mas Haji? Bohan tas wok kan warung, ah. Udah, warung, mok, mok, warung. Warung mok sadri, ya. Ah, oh. Masalahnya? Itu, beli mok, ah. Nah, ngomong, beli mok, ah, mok. Panas, mok. Ah. Mok, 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 eh. Ah, ini mok, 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 apa? Apa sudah, Mas, ah? Mok, kan, aku, mok, ah. Lah, hamuk kan itu. Masalahné? Yang ini. Ini. Yang tak boleh lali. Tak boleh lali. Lali yang kemot, yang bunga, lali kok mie, lo yang angkos itu. Oh, mie kopi. Beli kok mie, kopi yang banyak ya. Ini pernah makan, oi. Ini ada. Beli kok mie, kopi, bangun. Coba ini yang masih ngomong. Ini yang masih ngomong belajar lah. Bawa. Hah? Bawa, bawa, oh. Hah? Ngau, oh, ngakan gila, oh, ya, boy. Datang, oh. Iya. Oh, oh, ada, ada, ada. Oh, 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 oh. Lah, ci mana-mana ku, wah, ada anak, ada anak ci, nyen? Nyen. Ci, Bang. Ada, jangan. Ah. Nama sekolah, jangan. Ah. Nama sekolah, jangan. Sini, nama sekolah, sini, kan SD kudo. Nama sekolah sih ada anci ya, Mas. Nama lengkap, jangan. Nama lengkap, Komang Asmara Jaya. Eh? Komang Asmara Jaya. Komang Asmara Jaya. Waduh. Mas, mas ada anci ya? Hah? Ada anci ya? Ada anci, eh? Ah. Tak boleh. Tak boleh, aja. Juan. Yang di banyak ya? Juan tetap sih lah. Banyaknya sih ada Juan. Maksudnya nggak nama lengkap ya. Nama dia. Nanang ini, Mas. Tadi dia Ya, kakak kau mana sih mau jawab? Tadi usah ini otaknya. Maksud sih, jangan, apalagi karya ageng dadi sih nak gede. Sing dadi mau medil. Sing dadi. Nah, yang punya, Pak, oh, bukan punya, Pak. Nanang ini, nanang ini, Mas. Cuma ya, cuma. Ah, itu, Pak, jelas nanang ini jak motor, lah. Kengkel tidak orang cuma. Apa ini usah? Baik, akan lengkap. Ini. Oh, ada lengkap, ya, nih. Oh. Di sekolah. Oh. Anak Agung Gede Raka Sujana. Oh, anak Agung sih. Anak Agung benci gitu, susah banget. Ini marut nih orang, ah. Oh, benci, ci, ci. Nyangat kan, bungut keping-keping, dia siap, benci, ci. Lah, Agung, ya, enggak aja. Be. Marut nih orang tuh. Tahu. Tapi kan engkén nero. Ah, engkén. Ci pengantin. Nyén. Ci. Nyén, ngomong. Kan engkén. Ah. Kan ya kan mungut kan banyak kéné. Ah. Kan ngomong. Sing sombong engkén. Ngomong. Tepuk tangan, lalu kembali makan, ya. Apa penonton ini polos-polos? Polos aja, yang ya, daerah kau sih, kan belum tahu sih, ya. Ayo, tapi kan ngomong. Ah. Yang 17 Agustus. Hah? 17 Agustus. Hah? Apa mau Kudus? 17 Agustus. Oh, 17 Agustus. Di lapangan Gianyar. Di lapangan Gianyar. Mewakili kecamatan Kabupaten Gianyar. Mewakili apa nih? Kecamatan Kabupaten Gianyar. Ngomong sih bisa. Mewakili kecamatan, lomba di Kabupaten Gianyar. Mewakili kecamatan kabupaten. Tidak jadi cara penyakit, oh, nya rangkap sih di besi. Kalau bungut ya urap di besi. Singkat, singkat. Ah, singkat. Hah? Di lapangan Gianyar. Lapangan Gianyar. Kangkung saru, kangkung ya. Saru, saru. Aku ya ampun. Saru. Saru. Oh, saru. Kembali, kembali, kangkung pas ke lomba. Lomba apa nih? Lomba rauh no. Semua lomba undian. Lomba magending. Ci lomba magending. Wah, tegak, ci. Juri nyén, juri nyén. Ini kadang-kadang nih. Kan apa kembali nih, ada? Kembali, tapi di belakang. Enggak. Oh, ini kawan yang, loh. Sing. Jangan nawang cici itu bukan yang ini, mau balik. Kasih tepuk kok, Bang, Ci. Enggak, tapi munyinya diingat, yang munyinya diingat, yang. Rame, rame, Bang, Ci. Ya. Hah? Ija ngugu juara satu, ngugu kéné. Ngugu kéné juara satu. Orang Agustus mau Kudus, kéné juara satu. Melang kaun yang matimpal, ajaknya, aé, percaya, ajak nang. Juara satu, sekat. Juara satu, mang lomba, ini di lapangan Gianyar. Ajak kuda, di milu. Ajak dua. Ajak dua? Ah, dua, hé, nang, hé. Oh, ya. Oh. Nang juara satu, kawan, tak juri. Ajak banyak lah, Wanci. Lomba yang kolok juara satu, Ci. Yang si kolok, si ini awalnya. Tak bongol. Ayo, satu. Neng ada. Apa sudah? Neng ada, sing bupati bisa. Iya. Neng buduh. Nang juara satu kok mulai nanti. Mulai si CS. Weh, terjemah. Nang juara satu. Berarti si mati kapal tuh, weh. Langsung macam mau praktek aja, Mas. Oh, gede. Bawa takut percaya. Wah, gede, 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 gede. Oke, gede. Balik kapal. Balik kapal. Kapal, lu ngomong bakal, lu. Ini kan gede, gede. Ini, ini. Ayo, ayo, pakapaing nyambangi kali. Ngomong palu cetok, iya. Kita ngomong palu cetok, sih tukang bangunan. Iya. Rep, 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 rep. Oh, rep, rep, rep. Adilo ayu, pakapaing nyambangi kali. Wah. Ati mau ngengket yang aneh. Ini kalau ngengket, bos ngomong. Ada jemo beda ini. Dan hukum cewek ini, nah. Coba nganten. Nen. Lihat di aturan dia, lihat kan, nah. Nah, kadang saya cuma nak soleh-soleh. Anggo, cang, kurang dia maju, cang, anggo, kurang hapil, anggo, cang. Dia maju, cang, anggo. Cang terima apa, cang? Masalahnya ini Malaysia, ada bolanya. Jangan gua beten, ada yang sih pun hidup, hidup tuh bungut cilumnya. Oh, ini banyak, mesti ada, anu, ya. Mesti pecah, dia mesti pecah. Pakai pecah. Apa? Oh, sing isi. Coba boleh tunjuk dia. Nih. Oh, betul dia kan. Tegak ini. Tunjuk. Yang orang kok, pecah, orang. Yén kéné cara ci ngalih cewek, bén aja sing laku ora, no. Iya. Makanya yén ci ngalih seorang wanita tuh harus lemah lembut, halus. Oh, lemah lembut. Asal. Asal. Yang pusing benar, asal. Hah? Contoh. Hah? Contoh. Contohan. Contohan. Aja cewek alih cina, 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 dot, cina. Oh, kan, kan. Yo mangku, yo mangku alih. Bukan, bukan, bukan kawan yang kau jual. Woi. Aja kamu ni awak saja ni. Ci, ayo winten jero mangku, ci, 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 naik, nak tu deso winten, ci, awak caci, caci. Oh, oh, si jero nak, jero dadong, si dumang ya, cuma. Eh, L kan éléng nah. Ci bungut setel péng. Cek awas, sing dadi kéto. Aduh, ini nanti. Dia ngomong, dia ngomong, dia tahu nggak lah. Kalau kamu ngomong. Oh. Jero, jero, anak lanang. Oh, oh. Eh, mesti mau kecuh. Itu di mana? Ini. Ini encén cicing mana kan? Oh. Memang. Harus tempur dia nih. Wah, aja. Kira menito ini. Awak langsung blok. Awak sama-sama bayu deh. Aja. Ubuk ini becek udah ngidin yang. Sabar, sabar. Eh, ci tegak saja deh, ya, di mulai deh jago apa ci nah? Iya. Itu digepok. Benar. Lah, cuman kuwi lubuk ini. Saya. Iya, lubuk waktu dan ini becek udah bagus, Bang. So. Eh, ada yang sama lubuk. Jagat dini. Di raja. Becek jagaté, Mang. Ci ngidang gedé-gedé kéné nyama pisaga, dangin umah, ada umah, buat lah gelem. Lah mati. Jani raga kéné awak parak sing nawang urip paling murah dadi Gusti Patih tampilan. Iya, iya, patutnya raga. Saja. Banyak, tapi ben wali jero pidan. Saja. Ayu sih itu. Oh. Ngomong kali. Mana tampilan, Mang? Lah, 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 tampilan, tampilan. Gusti Patih, Gusti Patih. Mamang, cici nangkil, mati nangkil, mati. Eh, aduh, eh. Cici ngomong. Cici. Jangan ngajak. Jelas enak lah saat buat ini. Tadi halo-halo, cici. Awas, awas, cici ngomong jangan. Oh. Matur. Ah, matur, mau ambil lega, ambil lega. Maaf lo, matur, coba. Sebenarnya ini bisa jago. Matur dalam hati, ya, panggil tanah. Aing sepan. Aing nih Prabu Gusti Patih, niki para lu niki sampun nyata. Apa namanya? Halo, halo. Saya berangkat, Lord, Pak Ji. Ulah, ulah, Pak. Ulah, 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 Pak. Tadi turun, ya. Aing nih Prabu, bat jangan, bat jangan. Bat, bat, ngeling, ngeling. Kalau lebih jelas, kalau lebih jelas ekspresi. Lo bungut sih ya, atau sih ya, atau, atau. Aing Ratu Gusti Patih, turus, turus Ratu medal, niki para angkara ida, sampun nyata ngangkening Gusti Patih. Eh, ngalih, ngalih, ibu balik, ya. Weh, si orang matur, si dulu megamel, ah, kamu megamel. Ada yang ngomong sekalian bungut, kamu sih. Iya, iya, iya. Turus, turus medal aku Gusti Patih, ingal, eh, eh. Weh. Eh, boleh, cak, cak.